Holy Tarana channel subscribe. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 15 tarík Novembor 2025. Toi yiántu dase ekkán biyainna sóore dase ekkán hóbor uri aiccé. Toi hóbor gánor mazé lekédde, Arkanor Mondu cóorot dase doóine, ziyán niki Kiyau Pendu Ruwa buli hoó, añárar Rohingya hotár mazé hoóde cita forikká. Zaga yíanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loi zalem Mog bagi loiyóre aziya beinna sóore óite beci bári mukabela solar mazé asé hoiyóre lekké. Aró lekédde ki, óde aziya 15 taríkor din beinna sóore óite zibá niki Kiyau Pendu cita forikká hoóde fara yíanor mazé zibá niki Mog bagir loi mukabela soler. Ibá ehón foijjonto solat asé, kintu yíanor dase hóboror aijjó dase detail niyeli no aiyé, zodi detail niyeli aiccé de gile, moijjé hozon, gaile hoiyé hozon, keén óiye de iín dase tuliyóre aibó en hoiyóre lekké. Bad baki endilla aró dase aziya beinna, ziyán niki Rasidong rune asé, cóor asé, yíanor mazé ziyán Busi fara buli hoiyóre ekkán fara asé. Yíanor mazé Bormar military hókumote dase beinna sóore jet plane loiyóre dase Mog bagir adda ókkolor mazé beca beci bumbari ókkol goijjé, bumbari ibár mazé dase beca beci hoite beca beci Mog bagi ókkol moijjé aró gail óiye hoiyóre lekké. Toi kúcir hotá, ar dase añárar Mog bagi moijjé de yíanor mazé kúcir hotá, ar dase añárar Arkan Rohingya Salvation Army lla onora beca beci dua goríba. Añárar báiyainde beca beci mehénnot gorér, alhamdulillah. Toi yíantu dase onorar muúntu arekbar házir ói giyé. Beci afsusor hotá, añárar Rohingya endilla ken age zargói. Endilla ken dase Mog ókkolore dase sáñt der. Mog ókkolore dase añárar zibá niki jane ducmon asé, Mog bagi, ibáre endilla gorí ken modot gorédde buli hoiyóre beci afsus lager, beci ferecani lager. Ó mor Rohingya zati, duniya yíanor mazé tuáñra musolman noiyóre endilla ducmoni goródde, Rohingya zat musolman ói baade Rohingyar loi ducmoni goródde. Tuáñra duniya yíanor mazé aziya hodin basiba? Holy Tarana channel subscribe. Aijja no hailla, hailla no foóru to duniya yíanottú zagói foribó. Toi tuáñra iín ki gorór? Aziya yíantu gella hailla óite aijja dui dine diyán dase fotó dahá zar. Murung loi Arkan Rohingya Salvation Army dase kessú sáñti fuain loiyóre dase murung loi fotó hodin gurúfor mazé duñradde dahá zar. Toi yíanor mazé onoráttu báfonor mazé hondilla aiyé, mor báfonor mazé failam de. Iín dase ducmonoré faida gorí dedde. Kiyólla hoitó gile, ehónor thaimor mazé Arkanot ziín murung fara ókkol asé, murung únoré dase Mog bagi ókkole farattú tulí diyóre moidanor mazé kemp banai, kempor bútore golai eri ze toziya, ze zulúm ín gorér, iínor babote dase añárar kessú Rohingyar activist, ar dase kessú Arkanot dase añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr activist ókkole dase duniyar agamata statement ókkol lekíyore duniyare zanar. Rohingyare aziya dase 1942 óite zulúm gorí gorí aiyédde, e Mog bagi úne, Mog koum úne, aziya dase Arkanor mazé murung koumoré dó hoilla zulúm gorédde yían dase duniyar agamata sobutor sáte zanar. Toi yíanor fúañti fúañti ziín niki Rohingya koumor bútore táki Mog bagi dalal zuún niki munafek ókkol asé Ruáingar nosolor bútottu, uúne ki gorér ebar? Ziín Mog bagi, añárar Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, Mog bagi loi fothó ekkán hoótte maijjíl no mare, fothó iínor de asé, ehónor thaimor mazé ki gorér? Social mediar mazé share gorí der. Kiyólla? Mog bagilla faida ófan. Iín añár sócor mazé zeilla niki añár buzónor mazé ziyán aiccé yían onorár muúntu ki gorí de, share gorí de. Te ebar fothó iínoré share gorónor motolob ki? Mog bagi de asé, duniyar pecarottú, duniyai de asé, Mog bagiré giya goríbo de, zulúm goríbo de, Mog bagiré de asé, pecar dibo de. Iínottú de asé Mog bagiré basaibólla, Mog bagi zalem de yían de asé duniyait muúntu sóbut ói zaibói de, murumuré de zulúm gorér de yían de asé sóbut óibo de, yíanor mazé sóbut noóibolla bóli ki gorér? Ó murum loi hoótte de asé añárar bái ende fothó maijjíl, iínoré de asé social mediar mazé share gorí der, kiyá duniyaiye fafán. Buzí faron né? Yián buzí fán eri. Ítara utaráre sáat dedde tálla bóli de asé, ki nam hoó de, Mog bagiye de asé, utaráre murumoré zulúm gorér de. Yián de asé duniyaiye buzí faribólla bóli, thaim ibár mazé ki gorér de? Murum loi añárar bái ende giya fothó maijjíl hoótte, yián de asé, yián niyalai dedde. Te hás gorí yián de asé, báfito sailé, gujja zaito sailé, hoçé za foribó ebar? Arkanor mazé ziín añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr kessú obuz báiyain ziín niki onorá asó, onorár eçe a foribó. Yiánor gujjar de asé fáisala niyalaité. Keén? Onorá Arkanor mazé zan dór, fura koumolla. Zalem ókkolóre maror, Arkanoré loibolla, Ruáingga koumor hók loibolla, nizor zano kurbani dór. Endilla mehénnot ókkol onorá gorór. Toi kessú kessú onorá de asé fothó wagaira wagaira zodi mobail faiyé de óigile onorá mari faror, maror. Te ebar onorá iín ki goró? Ziín baáre de asé hodún añárar Ruáingga asé de, baáre tuáñrar engana guccí ziín asé, iínor hañsé tuáñra fothó iínoré di feçór. Te ematta onorá ziín Arkanor mazé zan dódde báiyain asó, onorár engana guccí ki gorér no gorér yían onorá hákikot no zano. Tuñí goródde Arkanor mazé ARSA, Ruáingga koumolla zan dór, zalemoré, ducmonoré marór. Kintu ziín baáre aigiyói de asé onorár engana guccí, iíne ki ARSAre sóiyi sapót goré, ARSAre zane dile muhábbot goré, náki ducmon ókkolóre sapót goré, ducmon ókkolóre modot goré, yían onorá sóiyi gorí no zano. Toi yíanor mazé onorá ki dó, onorár fothó hoó, onorá ki ki goróde, no goróde, hána hoódde, no hoóde, ki goródde, no goródde, iínor fothó ókkol onorá ki dó, ítararé dó, onorár cúddor engana hísabe, onor cúddor báiyaittuaré, yátoba onorár cúddor honókkan óibo, te onorá apana buzíyoré dó. Kintu apana úne ki goré? Thaim faile ARSAr loi ducmoni goré, noóite thaim faile de asé ducmon ókkolóre faida gorí de. Ei yían de asé aziyar notija niyeli aiyér de. Eén thaimor mazé, eén moukar mazé, sairó dhákattú Mog bagi hoó de íba fáñsar de súlat, aziya de asé murum loiyé de fólana teli fothó maijjé de, iín de asé social media niyalai di féler. Endilla ARSAr ejazot nái de, ARSAr torfóttu no uçé de, fothó hoó, bídiyo hoó, thaime thaime de asé YouTube or mazé, Facebook or mazé lok fa za. Te iín niyeli hondilla aiyér? Ó onorár engana apana cúddor bóli ere boi mone gorí, eilla hoiyóre dó, kintu onorá ziín niki apana asé, onorá yían tahkik no goró de ki Arkanottú táiyoré, añár bái hoó, añár bóin hoó, añár fólana hoó, añár mou hoó, añár dosóna hoó, añár fuañijja hoó, íte ki ARSAr ducmon náki ARSAre zane male muhábbot goré, yían onorá tahkik gorí nosó. Ítararé amanot hísabe dó, ítara ebar de asé duniyar agamata ítara share goré. Étolla ARSAr torfóttu ze honókkan lik óiye, buzíba de endilla yá wakiya. Kintu bái ainde tahkik no goré, añár bái cúddor bái, hoçé dibo, añár hotá baár no zaibó, aññí ziín diyum ín ítararé amanot rakíbo. Kintu onor cúddor bái, onor cúddor mou, onor cúddor fuañijja zibá asé, íba de asé ARSAr ducmon, ar de asé ducmon, añárar Ruáingga koumor zibá ducmon asé, íbar dustó. Yían onoráttu sundor gorí age saá foribó. Baade ítarar loiyóre onorár fothó hoó, onorár iín hoó di faribá de. Noóite héñte onor engana boliyóre monor issá diba, aziya de asé fura koumolla ducmoni boniyóre de asé muúntu ki niyeler. Sóbut hísabe niyalai dedde onorá soó cúndor gorí social mediar mazé. Onorár hoto dóilla fothó, onorár hoto dóilla de asé dahá no fara de jinis, beggín social mediat iín aiyér honti. Báfito sailé yían fa za. Añár buzári, e cóñço maincór obuz buzári. Te endilla areggúa asé uá, mutti. Ziín niki tuáñror kiyangor mazé hantan diya, baade kualor mazé rong tong diya, hodin añárar kiyangor mazé mutti no táke. Saudi Arobot bóle Riyador mazé mutti eggúa uiththé Ruáingar. Anis ne náki kuñrar banis hoito no fari. Íte de asé lamba lamba fotowa ókkol diya cúru goijjé. Ó Ruáingga koum, tuáñrattú gairot hoóde inná niki ítar abasore foila sadot duñródde, ítar abasore fúnodde, tuáñrattú gairot hoiyóre ek zorra bór nái niki? Íte yar age maiyafuaindór bútoror baáror hoto dhoilla fotowa ókkol, hoto dhoilla burara hotá ókkol hoiyé dé, iín onoráttu foóra giyói niki? Éndilla uggúa nafak manúic. Ítar hotár ekká thúththa masé Google loi ebán social mediar agagura duñrai beggúnore fúnabor. Ar ítar hotá fúnodde íba hoilla nalaik manúic íba. Holy Tarana channel subscribe. Íte añárar izzot, maiyafuain hoóde íbar, musolmanor izzot. Éndilla uggúa maiyafuaindór, foroda maiyafuaindór hondilla burara hotá hoiyé dé iín tuáñrattú foóra giyói niki? Te social mediat to onorár muúntu ítar abas ín di no farir. Éndilla abas ín fúnile to maincóttu iman uddúa zaibói. Te éndilla manúicor abas hodin, fotowa hodin loi kuñre thúththa masé Google loi ebán social mediat kiyólla duñródde. Muttí kuñror fua, zibá niki gawa kuñror kiyólla táke de muttí, ítar abas loi kiyólla engori duñródde, ítar fotowa loi kiyólla duñródde, Ruáinggattú moloi alem fúrai giyói niki? Íte fotowa dedde, Ruáingga koumor uore jihad foros no. Kuranor ayatore hoikkattú hoikka loi zargói, hoóde Mokkar mazé nazil no de, tolla Mokkar mazé hoóde jihad foros no, Modinar mazé nazil óiye de, Modinar gúnottú foros óiye de. Kuranor ayate icára ikká diyóre hoiyé de niki hotá? Ettottor mucírik kuffar ókkolor zibá mutti buli hoi nam diyóre, abas mutti anis buli hoiyóre, zibáye abas lamar iínoré tuáñra duñrai duñrai zengori moza gorí gorí fúnor, ar no fúnodde únoré loizai loizai fúnabor. Íte uggúa foóila sátot óiye dé nafak, dusára nomborot óiye dé munafek, tin nomborot óiye dé bor kafer. Ar abas duñraibólla ódde fúnaibólla nofoódde néki? Duniyair alem moloi fúrai giyé dé néki? Ruáingga koumor uore jihad no, foroz no buli hoiyóre ze fotowa gán lamaiyé, yiánoré tuáñra de asé zeéngorí duñrór. Honómikká nofúni nofaró fán gorór. Íte hottór nafak de, ítar abas ín tuáñra zattú honíkkattú fusár loicó na. Córiyotor ulla ulla hotá yar age maiyafuaindór babote hoiyé de ín, honíkkattú farsonal fusár loiyóre loicó na. Baade buzí faribá. Dusára nomboror mazé fotowa der din ki dedde? Kuranor ayat bóle Mokkar mazé nazil no de, Mokkar gúnottú foroz no, sirif Modinar nazil óiye de, Modinat foroz óiye de. Endilla uggúa fotowa asé. Beci begairotor hotá no, no hudaya. Ruáingga koumor uore honókkan baki nái. Jihad foroz no de yíanor mazé. Cók suba sára. Toi mor báiyain, hotá bec hoói bóle goloti óile maf gorí diba, obuz manúic. Toi yad asé Arkán Rohingya Salvation Army lla beca beci dua goríba, añárar báiyain de lagatar mukabalar mazé asé. Toi incállah ítarar torfóttu hóbor hóbor uri aile onorar muntú share gorá zaibó. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.